funda kanandi apha noma iyeke ufunda kwesuthu andingasiqondi kapha isuthu ngoba abanye bethu bazalwane banelwimi zokwenza uba abantwana bakaThixo babe in camps. The body of Christ is divided because abantu baphelile uqhuqho, baziphelile iziphithiphithi. Indawo engenaziphithiphithi akahlali kuyo, indawo enoxolo akayifuni. Haleluya bazalwane. Uthi apha nizilela ukuphithizela. Ithi kule yami eBhayibheli ngomhla wokuzila iba sisiphithiphithi semfazwe. Nisuka nihlethane ninqendane ngolunya. Amen. Sithi sisenhlanganisweni apha bazalwane. Bathi bephuma abantu bangenise inhlanganiso. Bayingenise begoduka. Bengakhange bathetha. Haleluya. Ngoba baqhele iziphithiphithi. Baba influence abanye abantu. Kodwa lo muntu uzohlaziya ukuba anxibe ibhlawuzi emhlophe, ukuba abe linina, ukuba abe ngu-MMG. Kanti abantu bakaThixo bahleli kwi-camps enkozweni kaThixo. Abanaxolo omnye komnye. Chapter 25 uMateyu uthi xa ethetha abazalwane athi ndandisesibhedlele akho namnye owandivelelayo, ndandilambile bazalwane akho mntu wandipha ukutya, ndandidakazela anandambathisa. Haleluya. Athi xa bebuza hayi mani wawuwenambe iphisi sakubona usesibhedlela aphi asaya sakho uthi kwabo enthenenza kubo wazelelena amahlwethu bazalwane, wambathiseni amahlwethu, wanikena abantu abangamahlwethu bazalwane ukudla badla. Awucacise ngamahlwethu bafutsana. Hey, bazeleleni bazalwane babo. Esi sibhalo siyasigweba namhlanje. Oba anisoze bazalwane nizolungisa ibhaki zenu kanti kufutshane ngemizi enihlala kuyo kukhona abantu ababhuquzayo. Esikoleni abangesayo amingu abatitshayo bayababona abantwana abahamba bengenazo nezihlalo. Haleluya. Kodwa umuntu athi kwakha asathengela abakhe abantwana amanesi ababona amadlakadlaka afika esibhedlela. Haleluya. Futhi afika almost daily. Abanye bezocela ukudla esibhedlela kuba besazi into yoba urhulumente uyaprovide ukudla. Amen. Kodwa abantu abahlaziyile ibhanti zabo ayidlula nje umuntu elambile angamkhathaleli. Kuthena mawenu niwaflatela nje. Kodwa niyahlaziya nihlale ihlaziya bantoni bazalwane kanti inhliziyo zenu zisebukhuni. Yinto enjalo nizohlaziya. Nenza umfanekiso kuba umuntu uyahlaziya. Kutheni niwaflatela nje mawenu. Sizokwenziwa amahomba uThixo ungalawo. Kunje amahle amachechi. Haleluya. Babahle omama basechechi. Amahle MMG asechechi. Haleluya. Ngoku ithetha ukuthi namhlanje njengoba nihlaziya nje abantwana bami nezifundo zenu zanamhlanje zisezakuhambana nalonto esedlulile ambaye ubona amahlwethu niwakhathalele nibone uThixo akazoseza mhlophe ningena zenu. Uthi apha nina niyityiwa ihlabathi. Yabona ke ukuba ngaba ulinina elingenancasa elingenasongo. What is a
expected of you? From a movie. Uba MMG. Ongena songo. What is your expectations? And you don't need expectation about oil in the land. When? MMG. Huh? We have to find a legit. Ulikhethi lapha. Hallelujah. Unxiba kakuhle. Kanti ungumlahla ngaphandle. Ngenxeni yoba wena ukhathalela isinxibo sangaphandle. Angikhanye ke ngokukhanyiseleni abantu. Baze bayibone imisebenzi yemihle. Bakwazi ukumzukisa uThixo. Amen. Amen.